Pamargin upacara Manusa Yadnya Ngeraja Singa ring Puri Tegal Denpasar, kamargiang rahina dibi nemonin Rediti Umanis, wuku Warikadean, sane kapuput Ida Pedanda Made Manggis miwah Ki Dalang Sepuh Samirana. Upacara kamargiang ring Puri Tegal Denpasar, Jalan Gunung Karang 2, Denpasar. Manut Manggala Karya Doktor Anak Agung Ngurah Manik Danendra, dudonan pamargin upacara Ngeraja Singa kakawitin saking semeng, malarapan antuk sesolahan wayang puatekan sapuh leger, pelukatan sapuh leger, saha upacara Ngeraja Singa, masrana banten sesayut Ngeraja Singa, miwah banten pedadarian. Upacara menek kelih majeng okan-okan Ida ring puri, kadulurin antuk mabiakala miwah maprayascita, kalanturang raris antuk natap sesayut tabuh rah majeng sane istri, saha sesayut Ngeraja Singa majeng sane lanang. Upacara menek kelih semertin ipun, wantah nglungsur ring Hyang Semara Ratih mangda sueca ledang setata ngicen tuntunan mawinan sida luput saking parindikan sane kaon. Upacara puniki kamargiang risampune sampun munggah daha truna, sawatara ring yusa 14 warsa, menek kelih ketah taler kabaos ngraja. Titiang saking Puri Ageng Tegal Denpasar, kawentenan mangkin upakara upacara Manusa Yadnya Ngeraja Singa. Wantah niki menek kelih, menek kelih menginjak remaja. Nggih, ring upacara Ngeraja Singa puniki harapan titiang kadi orang tua, mangda niki anak alit titiang mrasidayang nuning napi sepatutne swadarma ring masyarakat, mangda ring nuning napi becik lan nenten becik manut ring sesana, manut ring swadarma ring masyarakat. Risampune menek daha truna, majanten kacihnayang antuk ngembakin majeng sane lanang, wiadin ceciren biologis sane siosan. Majeng sane istri kacihnayang antuk menstruasi utawi haid sane sampun ngawit kasebelan. Rikanjekan punika, akeh sampun sane mawah, inggian ring parilaksana wiadin sane siosan. Sane pinidangan kapanggihin wantah sampun metu kasmaran utawi ketah kabaosang pubertas. Ring srada krama Hindu kabaosang Ida Hyang Semara Ratih sampun wenten ring angganipun. Cihna biologis kadi punika majanten jagi mawasana ring kawentenanipun inanak, mawinan raris kamargiang upacara menek kelih, mawinan sane kaupacarain sayan wicaksana ngarepin idup, sekala wiadin niskala saha uning sane iwang wiadin patut. Sane uleman sane rauh, pasemetonan Puri Ageng ring Denpasar, pasemetonan puri ring Payangan, ring Pejeng, ring Mengwi, taler ring Brahmana titiang ring Griya Tegal. Wenten niki saking DPD RI, Gusti Ngurah Wedakarna. Upacara menek kelih Ngeraja Singa taler karauhin anggota DPD RI Provinsi Bali, IGN Arya Wedakarna, miwah pecak Bupati Gianyar Oka Arta Ardana Sukawati. Pamargin upacara taler karamianin antuk sesolahan bondres Dadong Rerod miwah joged bumbung Sekar Kejula Negara. Tim Liputan Bali TV.